Aidi pakhang sharini taloi tuil tamjadri taloi tuil tamjadri yumdep charaling jadri nongdam thiba pakhangni Aidi pakhang sharini Hey, ngakha. Khabar lakpro. Hey ngakha, nangonda ne haise. Direct pari jela kano. Angang ni na chin ga heiradana. Nana leithaluro. Ngari ba. Nupi dum thiro. Khabar so paningi ba. Heiri ne tina waman ba. Na do leithaladi. Ne. Pagang ngari ba. Kaige. Sen harvest. Auri jauru. Ahal nena engonda ka poktak piba nasaktuga chalo ada Bokta chaklu silam hayo ai ngak yauru khige saktuga Pagang ngari ba. Pi phang de ba. Phone ga tarakte phone ga amta tawroida Sumdana singkro sina loine Sumdana phone ga amta tarak Hello? Hello Ko kay dorigina ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ngariba nang lekay do dum senga leiro phone ga amta taraganuna Nei maningi leirak tu da leiramge ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ Masi nupasidi ngasi khangni Kyam kuirage lakpa. Thu lakpani yadabain. nongmata nangbu nganbrane Yare saura no phamo sida. inu nangna khalise aise lesabi pharabani yumda chakrona masida loire wonpona chapthalle nangna hujiku pakhang ariba sa Kari nupi no sibo angaubi oina tawradana. aga yama saningadana sahi matangdu Yum pala kai cha leiduino. ledabani Yaroi he hayeng chense. Adui sarupudi kangi course la. nangi cycle sakta asida Masi angang sidi no. ayoy mas mayam serial asibu subscribe sungsoi sudana tobiramu aduga bell button nambiramu koi atubu matamda album si koi thadok sarani maramaduna video thakat pa khangna nambigdamak subscribe tobu ko bigani